Ju ju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Ei bojor Bizu melat ei ganno bisoy mui balukko video baneyong, te ibe last video banaotte. Ei ganno 9 tarigot release oye, te mui ekkena full review se sai, mane tomare ekkena guri mui review dibatte mui ei video banaotte. No lyrics an gojan, mane singer uno voice o, aro videography, yani mor bari gom lakke. Hintu choreography ekka komjor age. Hoito senotte mane eto views no bar, hintu ibe mane views pana dorkar, tumi support goccho, mane sangadik guri bagiyani do dol oye, aro tarar ekkan sangadik guri important dangor ham gocchon, siyan olode tara ganno OTT platform-ot release gocchon, thik age? Te sibe tumi mane reels banei pariba, Facebook-ot, Instagram reels banei pariba, Spotify, gaana.com, hungama.com, seni mane tumi suni pariba. Karon sob somoy hono YouTube-ot ami suni pari, orthat ami iye hoide iye guri pari, iye hoide iye suni pari, bana just audio suni di. Te sigun suni pariba, siyan ekkan tara dangor ham gocchon, dol ham. Te ganno start oide oi tara mane pajjon ton hebatte loyon, te se milebore degon. Tar poredi mane dangu Biswajit Chakma tare mane bolibar sedi ai, ei bojor Bizu melat mane tare lak pene be Arunachalottun bile sagor, sagor bile Arunachalottun milebo gor. Te sigun subiri gajot tara nachon, dol oye mane. Tar poredi moddedi ekkan buyot mane ekko dangubi actress o Taira Chakma, ta loge ekko mile so age, se mile so mane thela dinei mane o tara mane giregoi, iye hoide, dangu Biswajit Chakma giregoi. Te sigun gocchon. Jai hok, choreography aro dol o pallun, but still it is better. Sedok harap noi, mui hom sedok harap noi, ganno dol age. Ekkena tara mane choreography komjor, but still it is very better. Aro last-e ekkan scene-ot age, dangubi jekkene gan gai, siyot, hi hoide, noanot je mane boi thane, botanot gode, siyano gom lage. Basically mane ganno summary olode iyan, mane morotto milebore Bizu melat dege oi, tare dol pai, tare bolibar sai gurinei. Te milebo hoide tare no sinong, no sanne gurinei, hi guri tare hi dun, tar poredi morotto bojede, no sinile hi holo hoda buji pariyong. Ultimately, sikkuri tara mane egottor oi jadon diya mane, Bizu melat lak pabi one oi, tara premot puri jadon. So that is the basic conclusion. Te bhei bon lok, review ani dur, jani gom peye de sale channel ekka subscribe guri do, ar ei video bo like, comment, share guri do.